Club Junta, building better Africa. Tiyambe choncho bwanji programu yathu madzulo uno. Ndikulandireni kwina kulikonse kumenenu muli. Muli ndife akatundu anamandwa pa radio lomwe. Mwadzuka bwanji ya Malawi konse kumene muli mawa uno wa pa 24 April 2025. Lero pano pa Club Junta takubweretserani nkhani zimene zakhala zikutamangatamanga usiku wadutsawu. Usiku utu kwachitika nkhani zambirimbiri, not just usiku komanso zinazo zimachitika cha kumasanasana. Ndipo pano tili ndi nkhani yomwe yachitika komwe ku Chikwawa, komwe anyamata achipani cha DPP akhapana kumeneko. Koma si DPP yokha imene dzulolo lapanga khalidwe losapanganikali, komanso chipani cha MCP dzulo iyayi kumachitikanso ma primary elections madera ena ndi ena, kumenekonso akhapana ndithu mwa mtima B. Apatu ndikukambatu makamaka za ma primary elections, ndipo ma primary elections wa dzuloli sanachitike kwambiri, athera panjira. Nkhani yake yoti zisankho zawozo sizinayende bwinobwino, akufunika kuti akaunikirenso. So apa ine ndikuonetsani mavideo awiri atatu amene akuonesa ndithu ku chipani cha MCP kukuchitika khalidwe limeneli. Kuliwonde anyamata akongresinso amenyana za mtima bizicha zosayenda bwino pang'onong'ono ndithu, wina akanamupha. Ku Chalendewa, mmodzi wa nkhalakale mchipani cha Malawi Congress a Robin Lowe, zinthu sizinayende monga iwo amayembekezera pa chisankho cha chipulula mdera la pakati mboma la Lilongwe, pomwe zotsatira za mavoti zimaonekeratu kuti Alowe agwa. Malingana ndi zomwe tapeza, Alowe atembenuzidwa ndi mmodzi wa achinyamata achipani cha MCP Herbert Ross Mtoso, yemwe amaonekeratu kuti ali ndi chikoka chachikulu pakati pa nthumwi zomwe zinasonkhana kuponya voti pabwalo la Chalendewa mdera pakati mboma la Lilongwe lachitatu pa 23 April 2025. Malingana ndi amene watitsina khutu, nthumwi za Lowe zitazindikira kuti Mtoso akutsogola kwambiri, zinalanda zikalata zovotera m'manja mwawo oyimirira Antoso monitors, pomwe ntchito yowerenga mavoti inali mkati. Pakadali pano sizikudziwika kuti chipani chipereka chigamulo chanji pa nkhaniyi, koma zachidziwikire kuti anthu mderali akufuna a Herbert Ross Mtoso kuti ndi amene ayimire chipani cha Malawi Congress pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo. Guys, izizitu zikuchitika ndithu live. Ripoti lina imene tili nalo mawa uno ndiyokhudzana ndi m'bale wathu uyu Phwedo. Malingana ndi ripoti la kuchipatala omwe atulutsa madzulo apa mlandu wa Phwedo, zikuonetsa kuti zavuta basi. Tsopano zasikimizika kuti mawa akukalowa mkhoti kunena lero lino pa 24 April 2025 Aphwedo akhala akukalowa mkhoti pa mlandu wawo uja umene akuganizidwa kuti amagonana ndi mwana wachichepere osakwanisa zaka 18. Kaizi pewani kwambiri nkhani ngati zizi zogwiranagwiranazi maliseche ndi tiyana tating'onoting'ono, akammatinyengerera ndi maswiti, kammatinyengerera ndi chani. Pewaninso kwambiri nkhani za ndalezi, kwapezeka nawo pa pagulu limene nakupangapo za ndale, kapena kuti andale apa abwera kayapangisa msonkhano kaya kungokuyitanani just anyhow. Zipeweni kwambiri zimene zizi. Make sure kuti ukamakapezeka nawo, ukamakapezeka nawo mkatikati mwa anthu andale ngati amene wawa, zikhale kunena kuti iwowo abwera pa nyumba pako ndikukupeza kuzakunyengerera kuti wavotere. So khoza kumasuka ene awo pamenepopo. Koma izi zomati basi akupita uku, akupita uku, akupita uku, iwenso basi uli komweko, akugawa chanchanuku, iwenso basi uli komweko, guys, pewani. Ndikunena izi zimobwerezabwereza almost mavideo anga ambiri. Mukati muone pa Club Shunta panopa, mupeza kunena kuti mavideo anga ambiri ndimakhala ndikubwerezabwereza ndithu kunena kuti achinyamata, pewani, musatengeke ndi achina achani awa ati kulemberani makalata kamati ambuye mtengeni ya zimene zizi zisakupangiseni inuyo kukhala nawo mgulu la anthu osayenerera, chifukwa andalewa akugwirisani ntchito panopo, koma mukangoti mwavulala inuyo ndithu sakuwerengerani, ndikuchenjeze sazakuganizirani nkomwe ndipo sazakuthandizani. Zimene zizi ndi zopeweka, akadathandiza chipani. Ndi zopeweka ndithu, zopeweka, ndipo pewani musalodzedwe. Okay. Apaso ndikulandira ripoti lina, mnyamata wina wa chipani cha DPP amene anali mgulugulu la anthu amene akuganizidwa kuti gulu la anthuwo ndi gulu la chipani cha MCP. Iyeyo basi anali mgulugulu la anthu kufuna udolo, kufuna kutamika, wayamba kunyoza chipani cha MCP pomwepo. Tikunena pano waphedwa kuliwonde, wamenyedwa mpaka kufera pompo kamba kotukwana chipani cha MCP. Wavala zakuda ndi osatira chipani cha MCP yemwe wapha munthu. Olotisiyane zipani kapena zipembedzo, tonse ndife amodzi, samachitirane nkhanza chonde. Ripoti iso ingondipeza kumene just now, huh? Guys, just imagine, just imagine, eh? Iweyo kaya umasapota chipani chanji, komano mphamvu zokanyoza chipani china mkatikati mwa anthu kuti uchita kudziwa kuti anthu awawa ndimasiyana nawo mbali yosapota, tikusitenga kuti zopeweka. Tatiye tipewe, tatiye tipewe. Just imagine anthu anena kuti kungoti akuonani pa msonkhano basi, then tsiku lina kuoneni kusonkhano kwina, amadaya nazo aukamuti iweyo basi ukakhale ndi mphamvu zomakanyoza chipani china, uli mgulugulu mwawonso mwa chipani chimene ukunyozacho. Osadikira bwanji? Chabwino, ukakhala kunyumba kwako nyozani, unyoza basi uli ndi akazi ako, mauza akazi ako kuti chipani chacho nchopusa chimene chacho. Inuyo akazanga, monga ine limene makukonderani, ndikhuya kuti mundimvera, chipani chimene nchopusa, ndipo tsiku lokapota musakapote, musakapange mistake kuvotera chipani chimenechi. That's okay kwauza ana ako zimene, that's okay, not kuti basi wanyamuka uli mchigulugulu. Guys, osapanga mistake yoteroyo. Ineyo ndine mnyamata nsanu, ndine mnyamata nsanu ndithu, mokupemphani fuka izizi kwambiri zikuchitika kwa achinyamata. Achinyamata mukutengeka basi, mwina kashado na wake wa chipani china wakugulirani kamalawi jini, Malawi jini, it's about 3.5 bebe jini, inu basi mukatha kukhala ndi mphamvu zomunyozera wina chipani chake pamaso. And moreover, mukupanga zimenezo mkatikati mwa anthu oti anthu ambiri mwa iwo ndiye otsatira chipani chimene mukunyozacho. Osapanga mistake imeneyo. Uthenga unso kupita kwa inunso achinyamata amene mumatsatira chipani cha MCP, ngati muli mkatikati mwa chipani cha DPP, don't make mistake, osanyoza chipani cha DPP pamene muli mkatikati mwa chipani chimenechocho. Muphedwa, ndipo ife tibwera kuzamwa mahewu pa maliro panu. Inu mwafa, ife tidya. Inuyo mufa, akuphani chifukwa kuti mukuwanyoza chipani chawo muli mkatikati mwawo. Mukafa, ife tibwera maliro panu poti mwapo mahewu, tidyapo sosima. Tipita kumanda wakathandizira kukumba, ndeti zachikumba chidzenjecho kuti lipenga ikadzayimbidweyo usazamveya zachikumba chachikulu kumene kunkupusaka loko utakhala kuti akupasa ndalama zingati, pita uzikanyozera kunyumba kwako ndi akazi ako ndi ana ako, osapanga mistake. Okay, apanso tikupezanso maripoti ena onena kuti Kuchikwawa ndi kunsanje. Kuchikwawa ma primary elections achipani cha DPP amayenera kuchitika dzuloli, makamaka kuchikwawa amayenera kuchitika dzuloli imene ili pa 23, komano lero lino kunsanje kuna amayenera kuchitika. Koma zadabwitsa unena kuti dzulo pa 23 kunsanje North kwachitika ma primary elections, pamene kalenda ya DPP ikunena kuti kunsanje North ma primary elections a DPP achitika pa 24 kunena lero lino, moti anthu ena anapita ndithu dzulo kukavota ndipo zatheka. Ndi munthu wina amene amapikisana naye sanapezekeko chifukwa kumufunsa akunena kuti ine ndikudziwa zoti zichitika pa 24, zichitika iwo apanga bwanji pa 23. Guys, mupanga bwanji zinthuzi, mukuziyendesa bwanji DPP? Zinthu zizizi sikuti nkoyamba kuchitika, zachitika chitikapo ndithu, takhala tikuonapo zikuchitika izizi. Kodi simungasinthe? Simungakhale ndi mawina wake osintha zochita zanuzi? Guys, tamasinthani, takulani, takulani. Inuyo nchipani choti chinayamba pakanthawi ndi by now ndi chipani chachikulu opposition, bwezi mukupangako zinthu zolongosoka. Khadwe lilili muzipanga mpaka liti? Fa mungopangabe zomwezomwezo, mungopangabe mukuti pakisa manyazi tu ifeyo anthu amene timaulutsa nkhani zosiyanasiyana. Tipezeka kuti lero tikuulutsa kuti ayi DPP yapanga zokongola, mawa DPP yapanga zopusa, lero MCP yapanga zokongola, mawa MCP yapanga zopusa, basi PP yapanga zokongola, DPP yapanga zopusa. Guys, takhalani mbali imodzi. Ngati muli mbali yopusa, khani mbali yopusa. Ngati muli mbali yabwino, takhani mbali yabwinoyo basi, okuyamikirana azikuyamikirani. Ngati muli mbali yopusa, khani mbali yopusa yomweyo, okunyozana zingokunyozanibe. Fwa izizi zomati basi lero mwakhala abwino, mawa oyipa, zimene mukutisokoneza ifeyo owulutsa nkhani. Khani mbali imodzi, samakhale opusa iyayi. Mapero aketu anthutu azikuthawani, azikuopani. Anthu amene amakukondani, kukutsatirani, azikuthawani. Apapa muwerengero nena kuti munthu amene mwampusisayo ameneyo ali ndi anthu ake amene amamutsatira, so iyeyo kungopezeka kuti wasintha maganizo kupita ku independent, muwerengero kuti kuli mavoti ena amene azichoka kumeneko. So mavoti amenewo inu ni nthawi yoti niyo muzikokera mavoti. Noti tapangani zinthu zooneka maso mwa anthu kuti mwapanga zinthu zoonekera ndithu bwinobwino, opanda kukondera, anthu akukondeni, sizanu mukupangazo ya. So ineyo ndikusiyireni paka pompa, komano ndibweranso ndi nkhani ina zimene zikuchitika mmawa uno, ndi khalani pomwepo pamene ndikutolera ndithu nkhani zosiyanasiyana zambiri zikubwera. Musatalikire iyayi, pangani subscribe kuti zambiri zisatiponye. Andinso kumbukirani nena kuti tikukanika kuti tizibweresa anthu azipani zosiyanasiyana amene ali akuluakulu akuti akuderera channel chathu chino, nena kuti chili ndi ma subscribers ochepa. Guys, tili ndi 52 subscribers, koma wakuti ayi ma subscribers anu ndi ochepa. Mukasakwanisa 100 tizakwanisa kubwera pa channel panu live, tizilankhula, anthu kumatifunsa mafunso kumayankha. So pangani subscribe cholinga kuti anthu azibwera. Pangani subscribe guys, mukupemphani, pangani subscribe kuti anthu azibwera ndithu mazakhala nafe pano. Zikomo. Tizayambiratu pano pakulakwika, ena mayina awo akusowa mommo mu Smartmatic mo, ena mayina awo akupezeka mommo kawiri, nkumapempha kuti tachosani mashini amenewa, koma Annabel Mtalimanja ndi bungwe limeneli akukakamira, kusonyeza kuti anthu amene wafuna kuzabweresa nkhondo kuno ku Malawi, anthu amene wafuna kuzabwera chipwirikiti kuno ku Malawi, anthu amene wafuna kuyambisa mavuto muno mmalawi. Komabe ndikupempha inu Amalawi kuti pitani mukaone dzina lanu, dzina lanu akasegula amene wawo akusegula, mukaone dzina lanu kuti kodi lilimo, komanso mukachite check kuti dzina lanulo silinalembesedwe kawiri, chifukwa mashini a Smartmatic akulakwisa zinthu. Mashini a Smartmatic angovomera china chilichonse. Tiyetiye tikachite check mayina athu. Nkhani imene ndinali nawo chigawo chino cha madzulo, nkhani zimene ndinali nazo ndi zimenezi, kuti tiye tifunsane Amalawi kwina kulikonse kumenenu muli, kuti foni yomwe yam'manjayi ukaseva mayina kawiri imatha kukuonesa kuti mayina anuwa mwaseva kawiri. Ndipo simathekanso kuti ukhoza kuseva zina lina, koma Smartmatic ikulola kulembesa kawiri. Smartmatic ikulola kuti zina la munthu lisowe m'mashini. Zikumati Chikuchitika ndi chani? Akapemphedwa Annabel Mtalimanja ndiye akutenga asilikali ochuluka ndi kumachita kumenya matebulo pokambirana ndi anzawo. Yakumudzi titaona. Ndende kumafunsa funso kuti koma chisankho chimene chikubwerachi, kodi otsutsawa angosiya atumwina otsutsawa? Tikire paja ufulu woyankhula tilibe. Chifukwa anthu akuononga ndalama zawo kupanga kampeni kuti kapena mwina mwake anthu avotere, ndiyeno ena ake apanga kale, akhonza kale zochita. Ife ntchito yathu ndiyokota. Tiye tikane Amalawi kwina kulikonse, tipereke maganizo, wina aliyense apereke maganizo pa mashini a Smartmatic. Kana nanu. Mashini a Smartmatic asagwire ntchito. Ndikupemphanso amabungwe kuti pitirizani kugwira ntchito imene mwayiyamba. Anu tadzidikira. Komanso ndimafuna ndipemphe azipani zonse kunena kuti ngati awangakakamire mashini a Smartmatic, ndiye nkwabwino kuti chisankho chichiyambe kayichayima. Kana tatopa chomwe mukudziwa. Tikanena kuti tisavote, iye tilakwisa, koma chisankho chitiyambe kayichayima kuti zimenezi zikonzedwe bwinobwino. Takhala ndi Komanso lembani makamaka makalata maiko akunja ncholinga chonena kuti atithandizire kuti chimenechi chisulo chimene chisagwire ntchito. Usazuzule boma akumanga. Azipani zonse zimene zili ku opposition, kaya ndi DPP, kaya ndi UDF, kaya ndi AFORD, kaya ndi PP, kaya ndi UTM, Olokhala latu. tagwiranani manja, mulembe makalata odandaula, musumire chimenechi. Musasumenso makhoti achawo amuno mmalawi iya, Semba. chifukwa makhoti amuno mmalawi majaji ake ndi zombwambwana, majaji ake nzopusa, zolandira ndalama. Judiciary yamuno mmalawi si judiciary yona zoti tingayikhulupirire. Madandaulo atu. Majaji ali muno mmalawi ngokonda ndalama, ngadyera, ngokuba. Palibeponso majaji amene tingakhulupirire muno mmalawi. Ofunika musume mayiko akunja. Kodi yanga ndidakaponya kwa inu, kodi mukati tikulowera kukenani kapena galimoto la mkateyala? Bwanji tisiyane pamenepa, komano ndapempha kunena kuti azipani mugwirane manja, kunena kuti mukafuna kusuma kapena kulemba makalata, musalembere dziko lake, musalembere majaji ache athuwa iya, chifukwa zimajaji zili muno nzakuba, zimajaji zongolandira ndalama, zimajaji zoti izozo zimazimva kuti izozo ati zidaphunzira. Usalire Malawiwe, tsiku lina tidzavota, ilipo nthawi. Ndapita, ndapotoloka, ndathawa, munyanane Rodine. Era ntola. Lerotu ndimangofotokozera. Ngati tili kuno ndikukenani, ayi, kenani ndiyo wawa, mwina sitinafike, tasochera, tibwerere kuikuto. Usalire Malawiwe, tsiku lina tidzavota, ilipo nthawi kubwera.